Idi pay umuna nga tiempo, adda met ti programa iti national ken local. Ngem idinta, haan met unay nga matmatiananen ket marigatanda nga mangdredge. Naisardeng. Iti makitada nga long-term solution nga daytoy ket iti sursuro nga lugar, paggapuan dagiti danum, sada maurnong nga agsalog ditoy ili. Santo tumapuak ti China Sea wenno ta paway no kas dakami nga taga-Batac. Daydiay flood control nga kunada ket haan met laeng nga daytoy dike ti inka taremnen. Ti ad-adda nga main nga objective mo is control the water at the upstream diay ngato. Kas pagarigan, no adda pay la diay ngato, di ka nagtudo, nagdisso ta kabambantayan diay danum. Agayusda. Ti pagayusanda, lubong. Ti lubong, daytay nagbabal-etan iti mantay. No ania ti nababa, isun ti pagtarusan ti danum. Ya. Siyempre, no datoy ti lubong, agtarus ti danum a kasdiay. Mano nga kasdiay nga lubong-lubong nga pagdadabgosan diay danum. Addanto ti maysa diay baba nga pagdudungparanda, pagtitipunanda. Siyempre, nagadu data. Wen, sir. Adudanton nga danum nga agrarana diay baba. Mapandanto amin diay Kiawit River. So, ta no ma-avoidaram diay kinaadu nga danum ken dagita nga pagayusan ti danum nga dakkel, waig. Ditoy ngato pay laeng, aya, kitaem nga kontrolemon by way of putting up digiti diversion dam, Cavite, putputtot ti ngato. Tapno no maputtotmo ti ngaton, aya, agwarasdan. Umassit ti agsalo, agwarasda. Di kano agwarasda, haanda nga mapan amin idiay waig. Ket no nagraranada diay waigen, dakkel diay volume nga danum, natural, dungparenna digidiay igid iti waig. Daytay, ano tayan, agrukib-rukib. Rukib. Tuno kuan, kanenna digidiay bangbangkagen, lumawlawa nga lumawlawa diay waig, rumabaw, aglipawto diay danum, isu nga manayus. Okay? So, digidiay ngamin flood control nga kunada itatta ti baba. Naaramid ti diki-diki, nasemento, dagiti dungdungparenna, ta no, ngem badi agsardeng diay nga danum kasi, diay ngato pay laeng kua. Ano po, ala. No daka ti ngato, diay pinagsalog ti danum, haan nga napardas. Habang bumabbabaka, pumaspaspaska. So, ngano, adda prenom koma, daydiay, ti prenom, daydiay, Cavite wenno dam ti ngato. Isu prenom tapno haan nga napaspas. Diay, kasi dakayo agluglugankayo, ammoyo agmaneho. No daka ti bantay, no karubrubbuatmo, haanka nga nataray. Ngem no ngan-nganikanton dumanon diay baba, nakapegpeggeska. Sino la mangigawgawid? Diay preno. Preno. No awan prenom talaga nga Derderetso. Kasdiay met ti prinsipio ni deta. Wen. Habang addaka ti ngato, mangrugrugi pay la nga agsalog dagiti danum, no adda mangigawid-gawid kadakuada, haan nga napegges ket scourenna, erosion, siltation, no kua.